Sportland , Be First podcast . tere tulemast meie järjekordsesse episoodi . Saate nimeks on Be First ja meil on teie saatejuht Kairi . Ja Sandra . Antud podcastis räägime me inimestega , kes on Be First mentaliteediga , tehes kõike oma elus täiskäigul , kartmata olla esimene . Ja meie podcasti eesmärk on siis aru saada , kuidas tavainimesed ehk meie saaksime nende kogemusi ja harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks . Ja täna on meil saates külas üks väga äge noor tšikk , maailmarendur , õppija , õpilane võib vist niimoodi öelda , ettevõtja Katriin Huttunen . Tere tulemast ! Sportland , Be First podcast . Tere tulemast saatesse , Katriin Helena Huttunen ! Tere ! Tere ! Mis tunne on seal mikrofoni taga istuda ? Mugav . Tõepoolest, nagu mul on selline tunne, et meie Sandraga oleme rohkem närvis sellepärast, et meil on siin kaamerad, me ei ole veel harjunud, aga külaline on malbe rahu ise . Mina ei, ma ei saa aru, ma õpin tema pealt, ma vaatan teda ja siis ma ise rahulen, et... Kus sa selle külma närvi võtad? Ma õppisin teatrikoolis ikkagi. Aga kas sa siis näitled praegu või sa päriselt oled chill? Ma olen siis terve elu kaameras olnud, see on nagu kodu. Äkki meil on ka mingi 50. Episoodiks nagu okei, et meil siin kaamerad ka nüüd mängivad. Video podcasti episoodiks, jah? Kus juures, kui meil on veel mõni kuulaja, kes ei tea, siis tõepoolest nüüd on meie episoodid ka ilusasti YouTube'is nähtavalt Sportland Eesti kanalis. Nii et kui te tahate näha, millised meie näod on ja kui stressis me tegelikult oleme, siis võite sinna ka kiigata. Aga, Katriin, kas sa tead, mis siin täna ees ootab? Podcast. Jaa, terve hunnik küsimusi. Oi, kui tore. Oi, Kairi, ma ei saanud aru, kas ta nüüd näitles või see oli päriselt. Kas oi, kui tore oli. Kas me mõtleme nagu terve podcasti nüüd seda, et kas ta näitles või tõtlus päriselt? Ei, ma, see tundub nii siirast tõdruk olevat, et see vist ei ole. Okei, aga see selleks. Liigume vaikselt edasi. Me alustame oma igat podcasti üheks mänguga. See eks on esimeste mäng. Aha. See tähendab seda, et meie küsime sinu käest küsimuse või alustame lauset ja sina lõpetad selle lause. Okay. Ja sa võid vastata täpselt nii, nagu sa tunned, et sa tahad. Kui seda pole veel kunagi juhtunud, siis sa võid välja mõelda, et mis sa tahaks, et see oleks. Okei. Okay. Nii põnev. Ma valmis. Tavai, siis hakkame kohe pihta. Esimene asi, milles sa tahtsid olla esimene? Kõige esimene asi ilmselt, kui ma olen väike, siis ma ei saanud uhkustada mingisuguste kõige uuemate riietega või noh, kui meil ei olnud nutitelefon, aga kõige uuemate klapitelefonidega, vaid ma sain esimesse klassi minnes aru, et keegi ei oska korrutustabelit, sest et ma lasteaias igavusest õppisin korrutustabeli ära. Ma ei tea miks ja siis matemaatikast sai minu nagu top skoorimise asi, et mul täiesti 12 klassini välja oli mentaliteet, et 100 või mitte midagi, mis on väga hull, aga see oli see, milles ma sain kogu aeg olla nagu esimene sellisuke paitu siis endale. Ma pean selle kohe proovile panema. No. 9x5. Ei. 45. No näed, ei ole midagi. 7x8, minust 7 oli teate kõige raskemad. Ei, 56. Mul pole õrne või. Sa võid mulle mis iganes numbri praegu öelda, ma oleks mingi... Ma lihtsalt paaniselt kardan, et kas see läheb nagu... Kas sa küsid, mina olen järgmine kärgest? Me ei räägi sellest, me üldse ei hakka sellest rääkima. Ei, kas on sõltuvust tõkitav? See lõpuks oli nagu korrutustabel, siis sellest sai ruutvarandite peast arvutamine, siis sai mingi ruumi ülesande peast arvutamine. See läks nagu täiesti... Noh, lõpuks me põhikoolis õppisime piiarve pähe klassiga niimoodi võistluse peale. Ma käisin ka nagu matemaatika klassis selles mõttes, aga me poisid kirjutasid meil nagu piinumbreid, piin on lõpmatu, eks ole, piinumbreid tafli peale, et see oli jah, see on huvitav hobi. Mis koolis sa käisid? Kustu Vaadolfi gümnaasiumis. Okei, no see võib-olla selgitab. See on, et Karvil ja Valter oli mu klassivend, et me olime kõik sellised nagu. Okei, no see selgitab nii mõndagi. No mul on vabandus, ma õppisin inglise keele klassis. Ma olin ka humanitaar, nii et ma võtan ka täiesti vabalt seda. Aga ma arvan, me saame sellest matemaatika teemast ja sinu reaali armastusest veel päris palju rääkida. Räägime nüüd sportlikest saavutustest. Mis oli sinu esimene sportlik eneseületus vist? Ma arvan, et äkki see oli ujumisvõistlus. Ma kunagi tegelesin ujumisega, sest et mu vanemad tahtsid, et ma õpiks ujuma. Või siis oli see mingi
kergejõustiku võistlus, mingi jooksmine või midagi sellist. See oli ka nagu väga loomulik asi, mida ma tegin. Et ilmselt oli see nagu see, aga mida ma nagu tõesti väga hästi mäletan, oli esimene kord paar aastat tagasi, kui ma jooksin nagu ühe kuu jooksul 100 kilometrit, siis kui ma selle ära tegin, siis ma, see oli enneseületus nagu lihtsalt see, et sa oled iga päev vähemalt 3 kilometrit ja see oli nagu, see järjekindluse hoidmine on päris raske, selleks tuleb küll ennast ületada. Aga kust sul tuli see soov seda teha? No ma võin, siis kui ma eeskujudest räägin, siis ma võin rääkida seda. Põnev. Kas me tahame kohe teada? Ma tahan kohe teada, ma tahan kohe teada. Nii räägi kohe ära. Esimene eeskuju, jah. Kas meil oli selline küsimus ka? Ei. Okei. Okay. Aga see vist käib selle küsimusega nüüd kaasa. Võibolla. Et miks sa selle väljakutse välja võtsid, ette võtsid? Tegelikult mu eeskujuks on minu ema. Kuna mu ema mängib tennist ja jookseb maratone, siis mul ei olnud väga teist võimalust, et mu ema on lihtsalt iga päev. Ta läheb jooksma iga ilmaga, ta tuleb töölt koju ja ta on nagu, oh, ma olen nii väsinud, ma täna üldse ei jaksa treeni minna. Ja siis läheb 20 minutit mööda ja ta läheb jooksma. Ja see on siuke asja, et kui sa iga päev seda kodus näed, loomulikult ma ei suuda nagu täies mahus seda nii-öelda siis nagu saavutada, aga seda järjepidevust siis ma ilmselt õppisin sealt ja siis ma nüüd nagu üritan, võibolla kui mina olen 40, siis ma juban ka sinna vanusesse et, või sinna teadmisesse, et ma tõesti igapäev lähen ja teen midagi, aga jah, sealt see tuleb ilmselt. Kas sa mäletad, millal ta jooksma hakkas või kui kaua ta jooksnud on niimoodi? Ma ei mäleta, et ta ei oleks. Wow. Siis vana sa meil oled 19. 20 on kohe, jah. Saad kohe 20. 19 aastat vähemalt on siis jooksnud. Respekt. Mad respekt. Okei, okay. Järgmine küsimus. No okei, okay. ma olen rahul selle vastusega, mida praegu sain. Ma pärast aretan seda veel edasi. Ja olge maus, et minul on see küsimus juba hingel nii pikalt olnud. Me tegelikult täna hommikul filmisime ka ja siis ma nägin, kuidas ta mängis kutsuga nii, et ma saan ilusasti küsida su käest. Su esimene karvane sõber. Mu enda isiklik esimene karvane sõber on mu orange kast. Olen täpselt sama värvi karv nagu minu juuksed ja ta nimi on Faust. Miks ta Faust on? Sest et... No, see on siuke kirjandusteatri hullus, mis mul tolv selles faasis oli, kui ma kassi sain ja siis ta tegelikult on emane, aga ma panin teile Faust nimeks, sest et kassid reageerivad esile ja teele ja no muidugi ma tegin oma science nerdy researchi sinna taha ja siis sealt tuli see nimi. Aga kas see oli siis sel hetkel sinu jaoks nagu oluline teos ka, et miks mitte mingi, ma ei tea, mis meil veel on? Ei, absoluutselt mitte. Mingi margarita. Ei, see lihtsalt see on siuke nagu väga kutsuv nimi või selline, mille peale kassid reageerivad, et see on pigem oli see selle nagu uurimise põhjal otsustatud asi. Kas sa ise oled muidu siuke looma inimene, et sa tahaks nagu kogu aeg enda ümber loomi või ei ole sulle erilist sümpaatiat? Ma arvan, et see on nagu keeruline otsus, mida ma ei ole veel teinud, kuna ma nagu, noh, ütleme nii, ma nagu tahaks, et mu kodu oleks hästi korras, aga samal ajal loomad on väga toredad. Et hetkel ma nagu pigem naudin koeri näiteks kaugelt vaadates, võibolla tulevikus, kui mul on stabiilsus, siis ma saan neile seda stabiilsust ka pakkuda. Mm-hmm. Aga et hetkel ma vaatan kaugelt, et nad on väga nunnud. Ja mina olen ka nüüd rahulastusega. Tead, ma pean ütlema, et ma teiega jooksin latjad läbi, sellepärast, et järgmine küsimus ikkagi on see, millele ma ütlesin enne väga enesekindlalt, et ei, seda küsimust ei ole. Ehk siis, kui me rääksime eeskujudest. Aga kus see küsimus tuli? No. Ei, aga mul on jätkuv küsimus sellele eelmise küsimusele. Kuidas töötab ühe noore inimese mõistus niimoodi, et ta uurib, kuidas, mis panna kassile nimeks selleks, et ta kuuletuks paremini, et ta kuulaks paremini. Kuidas on niimoodi sellise asja jõudsid üldse? Sest, et Ma olengi siuke inimene, ma tahan teada, miks asjad töötavad ja et miks loomadele pannakse sellised nimesid nagu pannakse, siis ma hakkasin uurima seda ja siis ma vaatasin, et sellel on päriselt mingi teadust, aga siis ma hakkasin neid teadusuuringuid lugema ja ma olengi siuke natuke imelik. Kas sa oled siuke inimene ka, kes lammutab kõik asjad laiali, et teada saada, kuidas see kokku panna pärast? Aga oskab pärast kokku ka panna või? No olen pastist.
ma päris mingid arvuteid ei ole nagu lahti võtnud väiksena, pigem siuksed nagu, pigem ma nagu olema näiteks noh, õppisin sokki kuduma. Mitte sellepärast, et mulle kudumine nüüd väga meeldib, aga mille siis tuvitas, et kuidas see muster käib? Ja siis ma tahtsin teada, kuidas see käib, siis ma hakkasin katsetama ja siis lõpuks ma tegin selle ära, et mul kõikid asjadega niimoodi. Wow, okei. Okay. See on see uudisimu on see, mis nagu lõpuks teeb andeka inimese, nii et kas sa tahad teada, kus asjad käivad ja targa inimese samamoodi. Teeb andeka andekamaks. Aga ma nüüd tulen selle küsimuse juurde, mille ma tegelikult enne ära küsisin ja sa juba tegelikult ütlesid, et su ema on su üks suurimaid eeskujusid. Kas sul on muidu veel keegi välja tuua? Kes veel? No võibolla nagu laial ilmale tuntud eeskujudest kindlasti on Michelle Obama näiteks. Mulle meeldib see, kui geniaalselt ta turundab poliitikat. Et sellepärast ta on nagu viimasel ajal olnud üks suurimaid eeskujusi. Ja et ma arvan, et tema võibolla naistest on kindlasti kõige rohkem. Kas sa lugesid ta biograafiat ka? Või memuaari või kuidas ta nimetab seda? Jah, ma vaatasin seda dokfilmi. Aga, Netflixi, aga jah, kuna mu ema loeb seda raamatut praegu, siis ma olen kannatlik ootan. Sellel on väga hea audiobook ka kus juures. Jah, mina audiobookisin ka seda. No, siis peaks ma olen half-half-in praegu. Nagu. Siis, kuna mul raamat on Muhumaal, siis ma ei saa nagu, tahaks nagu edasi minna, aga ei saa. Sest et äge on see, et ta loeb selle ise sisse. Mm-hmm. Oh, ei, siis peaks minna. Plus nüüd on Michelle Obama podcast. Jaa, on küll, ma kuulesin, ma olen fan. Mina pole veel jõudnud. Väga, mulle ka. Ma need rääksid lapsepõlvest, nagu see on põnev. Ja just see, kuidas ta läbi analüüsib kõik asju. Mm-hmm. Aga meie esimeste mäng, kas me jätkame sellega? No jätkame. Ma tean, et nüüd on minu kord küsida midagi ja ma arvan, et see võiks olla raamatu kohta. Ehk siis esimene raamat, mis sa tunned, et tõepoolest muutis su mõtlemist. Selle nimi on Tiigri tütar. Imelikul kombel seda müüdi minu arust noorte kirjanduse leitil ja kuna see oli väga huvitav kaas, väiksena ma lihtsalt ostsin selle või isegi laenutasin äkki raamatukogust, sest et raamatukogu oli mul nagu üle tee kodust. Ja siis tegelikult, kui ma nüüd uurisin, ma ei teadnud seda selle raamatukohta enne, et see on nagu psühholoogilise ja siukse nagu käitumisõpetuse ja psühholoogide nagu näidisraamat, mida tudengid loevad. Aga see oli noorte kirjanduses ja ma hakkasin seda lugema, sest rääkis ühest noorest rukust Sheilast, kes on hästi raske minevikuga ja siis sellest nii-öelda tema õpetajast, kes siis nagu üritas teda sellest nagu minevikust kuidagi nagu noh, neid lapsepõlve mälestusi nagu parandada. Ja siis see kogu selle raamatu või selle tüdruku elu ja kõik see nagu inspireeris väga sellest, et jällegi tuleb nagu oma nii-öelda et kui sa sünnid, siis su vaate, maailma vaade on väga kitsas. Ja see on täpselt see, et milline on su perekond. Aga siis, mis siis saab, kui sa lõpuks siis nagu lased sellest lahti ja ei kanna seda isendega kaasas. Et ei oleks seda mõtteviisi, et see kuidagi piirab inimest. Et see nagu väga muutis. Et esiteks just seda, et igal ühel ei ole sellist lapsepõlve. Või vastupid, et igal ühel ei ole kõiki neid võimalusi, et see mul on külmkapis olemas, ma ei tea, sink on ju, või juust või mis iganes, et kõigil seda ei ole. Et see nagu võibolla, ja ma olin vist 13, kui ma seda lugesin. Sa oli 13, kui sa lugesid seda raamatut ja sa ütled, et see oli sinu jaoks elumuutev raamat. Mis hetkel sa said aru päriselt, millest see raamat kirjutas või rääkis? Tegelikult üsna hiljuti. Wow. Et ma hakkasin... Kuna mu õde on praegu ta samas vanuses ja tal on kohustuslik kirjandussuvel, siis ta alati küsib mult, mis raamatud lugeda, kuna me loeme hästi palju peres. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et huvitav, et mis see nagu minu lapsepõlves lemmik oli. Ja siis ma ütlesin talle, saatsin selle, ütlesin, et kui see on kõik ülejäänud loetud, siis loe. Aga et see ei ole nagu päris nagu tineka romaan. On ju. Siis ma hakkasin selle peale mõtlema. Oled sa seda teist korda ka lugenud või sirvinud kuidagi? Ei ole, aga peaks. Ma isegi olen mõelnud selle peale, et peaks. Mina tahan, ma tahan küll seda lugeda nüüd. Sandra, kas sa saad aru, mingukene virn raamatuid meil on tänu sellele podcasti. Iga nädal lisandub üks raamat. Kas sa suudad ühe raamatu nädalas ära lugeda? Ei suuda. Mul on Goodreadsis mingi 160 raamatud, mida ma peaks lugema. Ma ei tea, ma pean väga vanaks elama. Palju sa elu jooksul üldse lugenud oled? Või, see on väga hea küsimus. Nii ma juba tunnen, et mul hakkab kohe piinlik. Ei, ma tõesti ei tea, nagu, no ka, ma ei tea, no ma luun tavaliselt aastas ikka vähemalt 24 raamatut, ma olen lugenud vähemalt 10 aastat, nii et võibolla 250, 24, ma ei tea.
võtke eeskuju noom. Aga see ei ole alati stabiilne olnud, et kui mul ikkagi nagu, kui ma õpin eksamiteks praegu näiteks viimasel ajal, noh, ma ei, mul elus olid teised asjad, on ju. Aga ma arvan, õpikute lugemine ei läinud arvesse, või? Läks palju väiksemaks selle see number. Aga no ikkagi, jah. Ei, ma, kuna mul oli raamatukogu kõrval, siis ma veetsin oma aega seal, nagu see oli mu mänguplats põhimõtteliselt. Väga lahe. Eks siis, kui kuuluvad mõned vanemad ja tahavad, et enda lapsed hakkaksid rohkem raamatuid lugema, siis koligi raamatukogude kõrvale. Aga me lähme edasi. Lähme edasi. Me juba rääksime paari sõnaga sellest, et sa oled näitlemisega tegelenud, aga järgmine esimene küsimus on siis sinu esimene esinemine. Ja ma tegelikult, kust minu esinemise pisik tuli, oli sealt, et ma olen laulnud vist 15-16 aastat laulustuudios. Meeros. Nii, palun näidet. Ei hakka tulema siit. Miks? Ei. Üks refrään või pikka tal? Ma isegi ei tea, ma ei ole laulnud nii pikalt. Ma peaks selle uuesti nii-öelda üles võtma. Ma laulen pigem tushi all nüüd juba. Aga teeme niimoodi, et kõigile, kes jõuavad podcasti lõpuni, siis Katriinil on seal väike majuspale ja me saame ikkagi mingi refräänikese kätte. Nii et, ma võin beatboxi teha sulle. Ma juba midagi. Aha. Ma võin mingi instrumentaal muusika taha panna, kui sellest abi on. Ma võin sulle, sa võid kujutada, et sa oled trianglit näiteks. Oota, kui ma segasin nüüd vahele, nii laulmine, nii et esimene esinemine. Ühesõnaga ja alguses oli niimoodi, et ma ei olnud nõus esinema. Eks siis mu ema käis mu igal esinemisel, viis mu kohale ja ma ei läinud lavale. Ja ma, jällegi järjekindlus minu ema puhul, et ta siis viis mind nii kaua, kuni ma lõpuks läksin lavale. Ja siis see lihtsalt üks hetk kadus ära. Et see esinemine, päris esimene esinemine ei olnudki siis nagu... Ma ei läinudki lavale, aga lavale ma jalutasin ja siis ma jalutasin sealt ära. Et see oli minu esimene etteaste. Aga kas sa siis lihtsalt pelgasid või sul üldse nagu, sa lihtsalt ei tahnud? Lihtsalt tüke jonn oli peal? No see on tüke irooni, et mulle tegelikult avalik tähelepanu üldse ei meeldi. Et ma lihtsalt olen õppinud sellega elama, aga mulle üldse ei meeldi see. Näitlemist õppinud. See on nii kummale. Minu kõige nagu vihatum aine oli teatriklass, sest samamoodi ei meeldi esineda. Et ma nagu põdesin elu eest ja sa läksid vabatahtlikult esinemist õppima. Kas see oli nagu teadlik otsus, et üle saada sellest avaliku... Siis ma olen sellest juba üle saanud. Aga selles mõttes ikka, et ma sain aru läbi selle, et esinemine on kõige tähtsam asi üldse elus. Sa pead ennast iga päev maha müüma tegelikult, kui me nüüd nagu väga fundamentaalselt räägime. Et siis ma sain aru, et no, seda on vaja. Muud moodi ei saa. Ma võtan siit järgmise küsimuse, mis tegelikult läheb väga hästi sellesse teemasse, millega sa just lõpetasid. Esimene hirm, mida sa mäletad? No see läheb nüüd väga sügavaks, aga hirm... Mitte nagu ebaõnnestumise ees, aga hirm sellest, et ma ei täida ise enda ootuseid. Et ma sõjan enda latti väga kõrgele, nagu täiesti ebanormaalselt kõrgele. Ja siis hirm mitte seda täita on nagu terve elu sõike kannustav asi, mis on tegelikult väga nagu vajalik ja hea. Aga jah, see on nagu esimene hirm ja see on nagu sõike elu läbi kindlasti ongi konstantne. Aga see on vajalik, ma arvan. Kas sa saad äkki mõne näite tuua, et mis on need standardid, mis sa endale oled seadnud, mis on ebanormaalselt täiesti tegelikult? No näiteks see matemaatika 100. See on täiesti ebanormaalne. Miks üks nagu terve mõistusega inimene tahab sellist asja saavutada, aga see läks nagu täiesti hulluks. Samas selline kui hasart minu jaoks. See oli siis matemaatika eksam, mis nüüd just praegu oli, nii et seda tahtsid 100 punkti saada põhimõtteliselt. Ja siis, no täpselt samamoodi siis 100 kilometrit joosta. Ma polen väga pika aega nagu jooksmisega tegelenud, siis ma pigem käisin jõusaalis. Ja siis ma mõtlesin, et okei, kui ma ema saab sellega hakkama, ma teen selle ära. Et sellised väga suured, nagu, aga need on samas asjad, mida ma tean, et mul on selleks nagu võimekus. Et see ei ole mitte, no, et ei saa nagu ka panna nii-öelda eesmärke, mida sa ei ületa, vaid eesmärgid, mille jaoks sa pead vaeva nägema, aga sa oled võimeline neid ületama. Et kui ma ei oleks võimeline neid asju tegema, siis ma kindlasti neid ei saaks, et ärge nüüd palun hakkake sama mõtterissiga elama, et tuleb matemaatikas nii kõrgele. Ma tahaks näha, mis ma reaalselt matemaatika eksami saaksin tänasel päeval. Ma küll ei tahaks. See oleks siis nii kurb. Mul läks juba kõik alasti, aga mul on kõik läinud juba. Aga oli väga raske see aasta või kuidas teil oli? Ei, tähendab, tegelikult oli väga lihtne eksam, aga ma lihtsalt mõtlesin üle. Ja teine asja on see, et me siiski olime nagu 5 kuud kodus. Mm-hmm. Et see oli nagu suur põnts, ma arvan, kõigi jaoks, et see oli keeruline. Kuidas üldse oli karantiinis nii-öelda õppida iseseisvalt eksamiteks?
Kuna mina hullult kaifin sellist asja, mulle meeldib väga üksi kõike teha ja hästi nagu sügavale minna nendes asjades, siis mulle väga meeldis. Mul oli nii palju aega, et teha tööd ja kõike nii, et see oli meeldiv nagu. Et see on raske, ma võiks seda tassi teha. Teha tööd ja kõike, wow, okei, okay, siit läheb huvitavaks, lõpetab kooli, teeb tööd ja kõike. Aga ma siis küsin, et kas sul on mingi teema nende sadadega või võib sulle mingi uues aja challenge'i varsti esitada? Mis sa tahad anda ujumine talle? Ma ei tea. Rääkis, et ujus. Mis sa oled valmis ette võtma? Ma ei tea. 100 raamatut kuus aastas. Ei, see on ka ikka liiga palju, kui me nüüd hakkame jagama neid kuude peale ära. No õige, saata. Inglise keele eri klass saad. Siit polegi midagi loota. Aga järgmine küsimus. Ja see on meie... Kus see on viimane? Eelviimane. Mina tahan ka veel ühe küsida, aga sina küsid veel... Okei, okay. Ma küsin eelviimase küsimuse. Mis oli sinu esimene road trip? Esimene, mida ma ise nii-öelda siis korraldasin või tegin, oli Euroopa tuur sõpradega. Me isegi tegime sellest YouTube videoid, siis oli ETV-s igal pool, sest et kuna mul... nagu selleks nii-öelda raha ei olnud ja võimalus ei olnud, siis ma lihtsalt mõtlesin välja, et okei, toodame siis sellest nagu saate või sarja, siis läksime sellega ETV-sse ja ütlesime, et tere, meil on selline mõte, me oleme noored, me tahame seda teha ja siis me niimoodi klapitasime selle reisi ja lõuks see oli väga odav reis minu jaoks ja siis me käisime peaaegu kõik siis nagu Lääne-Euroopa sellised nagu suurriigid läbi. Oota, aga mis see saate nimi oli? E-tuur. See on nii müstiline. See on mega unistus tõenäoliselt enamus inimeste jaoks, aga proovida läheneda mõlele ja tere kanalile ja öelda, et kuulge, ostke minu nagu saade ära, see on ikka jube keeruline. Kuidas te ära veensite nad? Eriti ERR-il. Ma ei tea. Oli tead kontaktides. Minu arust Eestis kõik käib tutvuste peal. Ei, no ikka oli tead. Oli tead. No, see on hea õppetund tegelikult, et Eestis ja elus üldiselt tasub omada kontakte. Ja küsima peab. Ja ei, muidugi julgema peab küsida. Ma olin 15, nagu, see on nagu, noh, jällegi normaal inimene ei teeks sellist asja, aga ma mõtlesin, mis me kaotada on. Et see on nagu see mindset, millega peaks lendama peale lihtsalt. Väga õige. Wow. Ma olen ka nõus 100% lendama kõigele peale, aga alati see ei õnnestu, nii et mõnikordne kahetseme natukene, nii et ma uuriksin viimase küsimusena siis esimene kord, kui sa kahtlesid endas. See on keeruline küsimus. Ma ei ütleks, et ma kahtlen endas, sest et kui ma ei võtagi asju ette, kui ma kahtlen endas. Või ma nagu, isegi kui ma näiteks alguses kahtlen, siis ma tean, et sellise mõtteviisiga ei jõua mitte kuhugi. Ehk siis, kui ma midagi teen, siis ma alati usun sellesse, mida ma teen. Ja ma ei ütleks, et need on nagu kahtlused, võibolla see on lihtsalt jällegi, et nagu ükskõik, mida sa teed, sa arened. Ehk siis, ma kunagi ei kahtle nendes asjades, kuna ma tean, et need on mulle head. Ehk siis, jah, ma ei ütleks, et mul ongi üldse olnud nagu kahtlusi mingites asjades. Pigem see ongi sükku fake it, sell you make it, nagu... See on väga õige suhtumine tegelikult. Aga kui palju kordi sa oled saanud kõrvetada seetõttu, et sa lihtsalt lendad peale? See on hea küsimus. Võibolla nooremana oli nagu emotsionaalselt siuke mingite nagu sõprussuhete peale oli ikkagi, ma olen nagu üsna otsekohene. Ja mul ei meeldigi siuke small talk ja siuke nagu võlts naeratamine. Aga noorena ma tegin seda nagu eriti julmalt, et ma üldse nagu, selles vanuses sul ei ole sellist nagu filtrit. Et lõpuks ma õppisin seda filtrit siis nii-öelda kasutama, aga võibolla nagu kõik sellist nagu pubeka jaas oli ikkagi nagu probleem. Aga jällegi sellest, et ma sain üle, ma õppisin sellest, et see oli jälle nagu kogemus pigem. Väga äge. Ja me saime meie esimeste mänguga ühele poole, ma kontrollisin üle, et kõik küsimused on küsitud. Aga see oli väga sisukas esimest, mitte et ma ei ütleks, et teised meie esimest ei oleks sisukad, aga see oli väga sisukas. Ma õppisin juba väga palju sinu kohta. Ja kohe annab tunda, et sa oled õppinud rääkima sellepärast, et kõik mõtted on tegelikult nii hästi artikuleeritud, et nagu sa saad nii tugeva impacti sellest, mis sa ütled juba. Aga hakkame kohe rääkima tööasjadest.
sinu puhul on meil siis see, et sa oled veel nii noor, et sa tegelikult sul enamus tööst või põhitöökoht nii öelda on olnud õppimine ja kool. Ja sa oled siin rääkinud ka, et sa oled kaks lõhestunud isiksust põhimõtteliselt, et sa oled siuke teatriinimene, eks siis sa gümnaasiumis õppisid teatrit, aga enne seda olid reaal on ju, nüüd oled ka pigem vist reaalkallakusse, et kus need valikud sul elus tulnud on, et millest sa oled lähtunud neid tehes? Noh, ütleme niimoodi, et kindlasti see on inimeste mõjutus, et võibolla ma olin seal põhikooli lõpus padu armunud ja natuke tegin selle pärast mõningaid valikuid oma elus. As we all, as we all. Mõnikord jumala headesse kohtadesse elus. Jah, eks ole. Aga jah, mu pere on täielikult reaal. Mu vanemad töötavad pangas ja nagu selles mõttes on loogiline, kust see kõik tuleb, milline ma olen. Aga jah, ma ei isegi nagu... Lihtsalt vahepeal see nagu viskas üle või ammendas ennast minu jaoks, siis ma katsetasin uut asja, proovisin, see oli põnev minu jaoks, aga ma ikkagi katsesin seda nagu, noh, ma katsesin seda reaali poolt ikkagi väga. Et selles mõttes see oli väga, väga hea kogemus ja sealt ma saingi selle õppetunni, et sa ei saa nagu ainult keskenduda ühele asjale. Et kui ma olin näiteks kooli ajal, ma olin üsna nohik nagu. Et ma lihtsalt õppisin ja see oli mulle nagu, see pakkus mulle nagu väga suurt kaifi ja see tegi mind nagu väga rõõmsaks. Aga võibolla see kultuuriline pool siis ei olnud nii tugev ja siis ma vahepeal siis nagu nägin sellega jälle vaeva, et siis ollagi nagu nii-öelda mitmel rindel tegev. Et see oligi nagu mu mõte, et ma ei jääks nagu ühte kohta, vaid et ma areneks ka nagu teistes asjades edasi ja siis vaatan, mis mulle siis nagu meeldib, kuna minu arust noorena sa peadki katsetama kõiki neid asju. Aga kui sa läksid, tegid selle muudatuse, et sa läksid matemaatika või reaali pealt siis üle full on kunsti peale, kas see, kui sa olid kunstis, kas sa mõtlesid matemaatika peale? Või kas see oli nagu, kas see oli see, et sa olid nagu fokus? I had an affair with theater. Et kuidas su mõtteviis oli, et mis hetkel sa said aru, et okei, no, et nüüd ma tahan matea juurde tagasi minna? Ega ma sealt ei jahkunud kunagi, et mul oli endiselt väga, väga hea matemaatika õpetaja, eks siis ma õppisin endiselt matemaatikat edasi ja võibolla see oli isegi nagu, mitte et selleks on probleem, aga minu jaoks oli alati see prioriteet. Minu jaoks on alati kool on prioriteet, et ükskõik, mida ma muud teen, siis see peab olema nagu kõige parem. Et seal kindlasti nagu, noh, kui inimesed lähevad teatrit õppima, siis nende prioriteet ei olegi tihti nagu kool, sest et sa arendad teisi asju see endas ja kool on ka tähtis, aga võibolla mitte nii nagu oli mul. Et ma ei jätnud seda poolele, sest ma läksingi selle teadmisega, kui ma läksin Gustav Adolfist ära, siis ma õpetaja eesti keele õpetus mul väga konkreetselt, et väga äge, et sa lähed sellist asja tegema, aga sa ei saa lasta lati alla ja mulle jäi see väga hästi meelde. Ja selle mindsetiga ma nagu käisin ka selle gümnaasiumi läbi, et jällegi, et see saa nagu, tuleb nagu arendada kõik osi see enda, see ei saa ainult ühele asjale keskenduda, see on kogu aeg see, millele ma mõtlen. See ei saa nagu kõiki panuseid ühte kohta panna, selleks nagu liiga riskantne või kuidagi. Aga see liiga overwhelming ei ole nagu teha mitmel rindel erinevaid asju, sest sa ju ei teinud kooli ajal mitte ainult ei õppinud, vaid sa tegid veel väga palju teisi projekte sealt kõrvalt. Pigem see motiveerib rohkem, et siis ongi, kui sul mingist asjast sa väsid ära, sa saad kohe teist asja teha. Ma olin tekinud kunagi sellist olukorda, et ma nüüd ei jaksa või et ma ei tea, mida teha, siis ma tegin mingit uut asja. Et mul oli kogu aeg nagu võimalik valida erinevate asjade vahel ja minu arust see pigem just nagu hoidiski mind nii-öelda nagu tegusana ja rõõmsana ja kõik need asjad pakkusid erinevaid asju mulle. Et jah, ma ei ütleks. Aga see muudatus, ma mõtlen, et see üleminek, et kui sul tekis see mõte, et okei, ei, see ei ole minu jaoks, ma tahan minna tagasi. Kas sa said ise selle otsusega hakkama või sa pidid küsima kellegi, kas no? Sest mulle kohati tundub, et ma lihtsalt räägin oma enda. Mõtlen siin kohati, et see on meie podcast, võin küsida kõik, mis tahan, no ma lihtsalt õpin sinu pealt praegu. Et sa teed mingi otsuse ja siis sa saad aru, et ei, ma ikka tahan sa teist asja teha, siis lähed teed seda teist asja, siis saad aru, et see esimene asja oli ikka kõvasti palju parem. Aga see protsess selleks, et sa jõuaks sinna, sa suudad endale tunnistada, et okei, see nüüd oli eksimus ja ma tahan tagasi minna, sest et see kuidagi funkab paremini. Kuidas sa selle otsuse vastu võtsid? Või see ei olnud probleem sinu jaoks? Ma ütleks, et see pigem see just nagu aitas aru saada.
ma arvan, et kui ma ei oleks vahetanud kooli ja need erialasid, siis ma ei, võibolla ei olekski kunagi, siis oleks jäänud need mõtted, et mis oleks kui. Et pigem see just aitas aru saada, et mul väga meeldib see, see võib olla minu hobi, aga see ei ole kunagi minu eriala, sest et ma pigem siis teeks oma erialana neid asju, mis mind võib olla nagu rohkem nii-öelda nagu, milles mul on nagu rohkem kirge. Et ma ei ütleks, et see kuidagi nõudis minult väga palju, lihtsalt võibolla see, et ma ikkagi arutasin sõpradega väga palju neid asju, et ega kui sa nagu gümnaasiumis käid, siis kõik kogu aeg küsivad seda, et no mis sa teed, kus sa lähed, mis sinu saab ja siis see on siuke nagu... Aga mina tahaksin, ma nägin esimest korda nägin sinu ilusaid punaseid juukseid ühes talvises, see oli muusikavideo, kus ma nägin seda, kus sa lumes sumpasid. Ma olin blond seal. See oli jumala punaka tooniga. Ei, mul täitsa blond, see oli mul täiesti... Kohe otsin välja selle. Ei, see oli väga hetke otsus, et ma värvisin ennast nagu täiesti blondiks ja ma ei... Ja ega ma nagu, mul meeldis see mingi pikka aega ka nagu blondeerimine, eriti siukse väga nagu, mul on väga paksud juuksed, siis see oli väga kahjustav ja siis ma lõpuks nagu värvisin tagasi. Aga kas see oli sinu esimene näitlemiskogemus või sa olid juba eelnevalt ka mingid näitlemisasju teinud? Ei, ma olin eelnevalt ka ikka. Et ma olin nagu siukest näitlemisasju, ma olengi nagu rohkem teinud pigem. Aga mis sul endal kõige siuksed meeldjäävamad näitlemiskogemused on olnud siiani? No kindlasti see muusikavideo, siis ma arvan üks kõige... Sa võid kui öelda ka, mis see muusikavideo oli, et kui keegi ei ole näinud, et millega tegu oli? A Girly Strings'i muusikavideo, võibolla ei tunne mind ära, aga ma olin seal ka väga noor, aga Hommik oli vist selle laulu nimi. Palja jalo lumes käisin, minu olin see hullu. Kauas olid seal lumes ees, sumpasid? Neli päeva. Neli päeva, lumes ees, palja jalu. Palun. Aga see oli väga tore tiim, nagu tõesti väga tore tiim, kes mind väga hoidsid. Et selles mõttes see oli kõik väga, väga tore. Kas pärast olid mingi nädal aega köhisid ka kodus või oli kõik fine? Ei, ma läksin sauna ja ma olen ikkagi karastunud sõukkain. Aga ja kindlasti veel ma olen mänginud vanemuises eelmine suvi. Ehk siis ma terve augusti siis me tegime proove. Karl Laumets oli ja Veiko Porkkanen olid lavastajad. Ja siis see oli ka kindlasti üks... See oli siuke hea punkt. Või mitte või isegi punkt, ma ütleks, et nüüd sellele on punkt pandud. Aga see oli siuke... Ma tõesti nagu nautisin seda. Mis karakterid sa seal mängisid või mis su see roll oli? See oli noorte lavastus või noorte tükk ja ma mängisin siukest groteskset, ma ei tea, 14, 15, 16 sajandi väga suure kleidiga naist, kes oli väga intriigne. See oli huvitav. See oli siuke, see oli mäng. Sa said reaalselt draama kui olla. Ma läksin tavale ja ma võisin teha ükskõik, mida ma tahtsin. Et see oli nagu väga, ja mul oli väga suur meik ja parukas ja kõik asjad. Kuidas selle kleidiga istuda saab? Ma olen alati mõelnud, et kas nad üldse kunagi istunud või kus see käib? See sirge seljaga esiteks kindlasti. Ja siis, sa pead väga, ühesõnaga seljaga tuleb tööta ja siis saad. Okei. Kui on keegi, Sandra Raju, kes võibolla mõtleb, et kuidas saada ka sellistesse projektidesse, näiteks muusikavideotesse ja sellistesse näitemängudesse, siis kuidas see käib? No mõnes kohas on kandideerimised. Tuleb silmi lahti hoida. Nii, mis mõnes kohas? Kus? Facebookis on need gruppid. Castingud, sellised asjad. Üldjuhul on see, et kui sa saad nagu väga... Kui sa saad kuhugi oma jala vahele... Tegelikult see on jälle networking, see on jälle kontaktid. Kui sa saad kuhugi jala vahele, keegi juba siin tunneb. Kui sa teed asja hästi ära, sa pühendud, siis inimesed räägivad sellest edasi ja lõpuks see lihtsalt juba, siis juba kutsutakse. Et see tegelikult nõuab vaevanägemist ja... võidki, mõned inimesed kirjutavadki väga palju ja väga kaua, aga lõpuks võetakse. Ja see oleneb ka, mida sa teed. Mina tegin lihtsalt väga kommerts asju kogu aeg, sest et ma lihtsalt näen siuke välja. Aga kui me kommerts asjadest räägime, siis lisaks näitlejatööl oled sa väga palju tegelenud ka modellindusega. Ja. Kuidas sa sellesse maailma üldse sattusid? No... I mean, look at her! No seda jah, aga nagu ikkagi... Ega tegelikult see on päris karm. Mu ema on hästi pikk. Aga mina ei ole. Ma ei saanud oma ema pikkuse geene. Ja siis terve elu mu probleem olnud selles, et kogu aeg on mind skauditud tänaval. Tuldud, et jaa, et ma olen sellest agentuurist, et kirjuta. Või et siis kunagi oli, et taheti mind saata, ma ei mäletaks Milanosse või kuhugi. Ja siis mõõtsid ära, ütlesid 2 sentimeetrit liiga lühike. Siis terve elu öeldi mulle seda. 4 sentimeetrit liiga lühike, 2 sentimeetrit liiga lühike, sest et 170 on siuke nagu piir. Ja ma olen täpselt natukene alla selle. Ehk siis see... Aga mille üle ma ei ole nagu absoluutselt kurb, sest et lõpuks ma siis hakkasin kommertsi tegema, et kui mind ei nii-öelda ei lastud sinna kõrgmoodi, mida ma võibolla ei olekski tahtnud teha, siis kommertsi ma saingi
natuke läbi selle näitlemise, kuna ma, kui ma näidelda juba oskasin, siis modell olla on selle kõrval nagu väga lihtne. Et sul peab ka olema ikkagi see mindset ja kõik need asjad. Et see nii hakkas pihta ja lõpuks, kui ma hakkasin trenni tegema, siis ja kui kogu see Instagrami nagu nii-öelda maailm algas Eestis, siis sealt kuidagi nagu hakkasid mind ka need spordi inimesed leidma ja siis tulid need spordimodelliks olemised ja siis juba mingid välismaa reklaamid, mis tulid ka tegelikult läbi Eesti agentuuride. Et see on jälle nagu sa pead kuhuga me jala vahele saama ja siis see juba läheb nagu ise. Ehk siis juhus, kui keegi ei ole gymmis käinud, siis seal on väga suur pilt Katrinist. Väga suur pilt. Ja gym, siis Kairi praegu ei droppi Estonglishi bombe, aga see on see... Jõusali nimi. Just saying. Aga mis sul endal kõige lemmikum pildistamisprojekt on olnud siiamaani, kus sa modellina oled just figureerinud? Tegelikult ma arvan, et see gym. Nagu see oli lihtsalt... See oli banger! Hooligan Hamlet! See oli väga äge. Ja mind kutsus sinna Rainer. Olbri siis. Ma olen temaga varem ka nagu asju teinud. Ja siis ta oli hullult inspireeritud sellest juba varem. Ja see oli nii tore, kuidas ta mulle juba kirjutas. Siis ma mõtlesin, et no tavai, teeme ära. Ja kuna ma olin siis väga palju trenni teinud, siis ma olin ka väga vormis selle, sest see oli kõik enne seda perioodi, mis meil siis nüüd on olnud, on ju. Et siis ma olin väga vormis selle jaoks, aga see ei olnud siuke pildistamine, mis on vahepeal need trenni pildistamised, et siin hüppad natuke, seal hüppad natuke, vaid ma tegin 3,5 tundi jõusaali nagu. Ma tegin tund aega lihtsalt 20 või 30 kiloseid kükke, et see oli nagu... Palju sul neid kükke kokku tuli? Ma ei tea, paar sada, ma liiga palju. Et selles mõttes, et see oli nagu... Ma vist järgmised 3 päeva, nagu ma piiksusin lihtsalt oma lihasvalust. Aga kui need pildid tulid välja, siis see oli täpselt see, et ma tõesti nagu, ma pidin nagu vaeva nägema, et kui sa muidu vahepeal, kommertsimaldiellindusega võib olla niimoodi, et sa lähed kohale ja sa naeratad ja siis on läbi, on ja. Mis lastakse igi peale niimoodi? Et siis see oli tõesti, ma nagu, mul ei olnudki muud valikut, et sinna nagu sa ei saa lihtsalt nagu nii sama minna, vaid sa pead olema nagu treenitud selleks. Aga kas nad reaalselt tahtsid, et sa teeksid siis nagu selliseid jõuharjutusi, mitte lihtsalt, et veniti jalga natuke siit ja seisa siin natuke? Jah, ma ikka tegin kõik masinad, käisin läbi ja jooksin ja see oli lihtsalt kangiga kõik on nii hästi meeles, sest selles mõttes ma olen jõusaali teinud ka väga palju, et see ei olnud midagi uut minu jaoks, aga jah, see oli lihtsalt challenging. Põnev. Okei. Me oleme nüüd modellindusest rääkinud, me oleme näitlemisest rääkinud, aga ma tean, et kooli ajal sa jõudsid veel igasugused asju teha. Räägime natukene sellest influencer maailmast, ehk siis sotsiaalmeedia maailmast. Mina olen päris mitme brändiga sinuga juba koostööd tegelikult teinud, et kuidas sinu tee jõudis üldse selle influencering maailma juurde? Et kas brändid tulid sinu juurde, sa lähenesid ise brändidele? Tegelikult ma arvan, et see tuli pigem nagu, mul olult on meeldinud pildistada terve elu. Et mul oli mingi väike seebikarp ja siis sellest see hakkas pihta ja siis ma hakkasin pildistama ja pigem see nagu Instagrami, ma ei ole kunagi ennast nagu mõjuisikuks ise nimetanud, siis ma arvan, et iga inimene nagu on mingit viisi kellelegi eeskujuks ja minu arvan, see on nagu nõme, et keegi siis peaks just kui rohkem olema, aga pigem oli see nagu siuke nagu foto, enda fotode nagu reklaamimine, et võtke mind pildistama ja siis nagu läbi selle lihtsalt tulid ka need, kuna ma juba pildistasin igast asju, ja ma pildistasin ka ise ennast, sest et ma ju nägin, et inimesed ikkagi nagu laigivad ja reageerivad rohkem sellele, kus ma ka ise peal olen ja siis kuidagi, kuna see kõik maailm hakkas pihta ja mul juba nagu oli päris suur platform, siis ma hakkasin sellest nagu, siis ma nägin, et see on reaalselt nagu võimalus, kuidas raha teenida, kuna ma olin siis 16, kui ma alustasin, siis sellel ajal, kus sa saad juba mingit taskuraha teenida, siis why not? Aga võibolla ma nagu mingist vanusest hakkasin aru saama, et sellel on nagu mingi vastutus ja selline nagu, et see on nagu, seda tuleb nagu tõsiselt võtta, et see saab päris kõike öelda. Kuidas oma käitumiste või oma tarbimiste või postitamise oled muutnud peale seda, kus sa said aru, et see on vastutus? Minu eesmärk sotsiaalmeedias on olla võimalikult aus, sest et minu jaoks... Eriti tänapäeval ma hakkasingi sellest aru saama, et mida nagu Instagram inimestega teeb, on see, et see loob mingisugused ideaale. Ja kui inimesed vaatavad mulle otsa, siis nad võivad ka näha seda mingisugust aetan modell kuskil reklaamis, on, et nad näevad seda ideaali, aga reaalsus on hoopis teine. Et ega mul ei ole nagu elu lihtne olnud, et kõigil on ju oma, mingisugused nagu
etapid elus ja minu jaoks oligi hästi tähtis olla aus, sellepärast, et noored inimesed vaatavad seda ja kui sa sead mingid teatud standardid, siis nemad hakkavad selle nagu järgi elama. Ja kuna mina ise hakkasin neid noorena endale seadma ja sain aru, et see on vale, siis ma üritan nüüd pigem olla nagu väga aus selles ja see on ka võib-olla peamine nagu see vastutus, mida ma tunnen, et olla aus ja samas ma saan aru, et mind jälgivad noored ja ma väga valin, mida ma ütlen, sest et nagu sa pead olema eeskujuks kuidagi, on ju. Et see on see vastutus, mis kindlasti tuleb sotsiaalmeediaga. See vastutuse küsimus on hästi tugev, mul on selline tunne üldse teie generatsiooni puhul, et te tunnetate seda kuidagi rohkem ja ma saan aru, et sa just tegelikult võitsid ka Negavati võistluse väga selline vastutustundliku ettevõtmisega, ehk siis taimne piim. Kuidas te selleni üldse jõudsite, et Eestis toodetud taimne piim? Jah, taimne jook, Euroopa Liidu seadused ei luba piima öelda. See on nii kummaline. See on sellepärast, et on vaja 20 aastat nagu käitumismustri muutumist. Seal on väga suured nagu seaduslikud alused, mis on väga keeruline protsess. Jällegi ma olen muidugi sinna nagu väga põhjalikult süvenenud, sest et mina. Aga ilmselt see kunagi ikkagi muutub. Aga jah, see ei olnud minu idee. Vaid see oli meie siis firma juhi või CEO idee, Maria ja Karmeni idee. Ja nemad tulid siis selle peale, et oot, Eestis ju seda ei tehta, et me võiks teha. Ja siis ükselt lihtsalt koolivahetunnis, kuna ma olin juba varem teinud päris palju turundustööd, siis nad tulid minu juurde küsisid, et sa tead, kuidas see nagu äri pool käib, et kas sa saaksid meid aidata, et meil on vaja lihtsalt nagu, neil oli vist äriplaani või turundusplaani vaja. Ja siis nad oli vaja inimest, kes seda teeks, ma ütlesin, et okei, ta või teeme. Ja siis ma kutsusin oma ühe väga hea sõbra, keda ma usaldan kõikides nendes äri asjades ka samamoodi, siis ma 8 tegime neid. Et nii see sai, nii öelda mina jõudsin siis selle idee, nii siis me hakkasime seda arendama, võitsime selle võistluse, siis noh, siis me pidime juba firma asutama, sest meid nii-öelda, noh, meisse nagu investeeriti, eks ole. Ja siis hakkas pihta, siis nüüd me nii-öelda arendame seda tootmisliini. Kuidas see protsess üldse välja näeb, et kui palju teid võistlustules oli, see auhind oli nüüd, mis summas oli? Selle konkreetse võistlusauhind oli 10 000 eurot, siis nagu peauhind, mille siis me võitsime ja seal alguses oli, vahepeal oli 66 ideed, ma ei tea, kas see oli nagu esimene voor või teine voor ja siis sealt sai edasi jälle mingi portse, noh niimoodi see siis käis see filtreerimine, nagu ajujahtu või midagi sellest sarnas. Aga see tootmine toimub nüüd Eestis, aga sina lähed omme Eestist minema. Kuidas sa selle ettevõttega edasi saad tegeleda, kui sa suundud Taani üldse? Kuna ma saan teha enamusi oma ülesandeid nii-öelda arvutist, mina ise seda piima otseselt, noh, praegu me küll valmistame, aga jooki. Tulevikus. Jooki, vabandust, õige. Mina seda jooki ise tulevikus ei valmista, siis me lihtsalt leiame muud lahendused. Tänapäeva maailmas saab igalt poolt tööd teha. No tegelikult on niimoodi, et see on privileeg, ma ütlen. Nii äge, et nagu sa ei pea reaalselt füüsiliselt kohal olema selle jaoks, et neid asju ära teha. Aga enne kui me Taani juurd lähme, siis ma tean, et Kairi kindlasti tahab selle kohta küsida. Ma tahaks lihtsalt teada, et ma kuulan sind. Ja siis sa räägid, et jaa, siis mul tuli klassiõde ja siis me vahetunni ajal põhimõtteliselt panime mingi plaani. Businessi paika. Jaa, otsusime, et hakkame taimset jooki tegema. Kas lihtsalt vasta ei või jah. Kas sinu arvates on sellist peal hakkamist piisavalt Eesti koolinoorte seas? Jah. Ma räägin, et supergeneratsioon tuleb peal. Meie oleme need, kes nagu, me oleme see vahegeneratsioon. Meie vanemad olid nagu väga hakkajad, sest nõuka lõppes on ja siis kõik võimalused. Me oleme need hellikud, kes nagu ei viitsinud midagi teha. Ja siis on uus generatsioon, kellel on nagu terve maailm valla. Sest me tõesti, Kairi, oleme hellikud, kes ei viitsi mitte midagi teha. Igal juhul. Sa ei tunne nii. Ma tegin oma ettevõttele saastajaga tagasi. Aga ma tunnen seda sama asja. Kõik inimesed mõtlevad, kas sa oled segane. Nii et see võib olla mingi. Aga mul on jätku küsimus selle küsimusele. Kas see on hea või see on halb sinu jaoks? Kas see on pigev motiveeriv või sa näed, et on veel selliseid väga ettevõtlike noori, kes tulevad, togivad kuidagi tagant või see on pigev kuidagi nii, et nii kui nii kõik teevad ja ma ei tea. Ei, see minu jaoks väga tähtis, sest et ettevõte on kõige esimene asi, millega tegelikult maailma muuta saab. See on nagu, kui me vaatame, kuidas maailm on arenenud, siis seda on arendanud suurimad ettevõtted maailmas. Ehk siis, kui keegi loob midagi, mis toob lõppkokkuvõttes maailmale midagi head, siis see on väga tähtis. Ja see, et seda tehakse Eestist, on ju nagu eriti tore. Et selles mõttes minu jaoks on küll väga tähtis ja ma arvan, et äge, et lõpuks nagu
koolid on hakanud aru saama ja on juba hakatud selliseid nagu kursuseid ja tunde nii-öelda pakkuma, et noored võtaksidki ette ja teeksid ära. Ehk siis sa näed, et see noorte omavaheline konkurents tegelikult on ikkagi edasi viiv jõud. Kindlasti. Ma ei ole kuulnud, et keegi nii ilusasti ütleks ettevõtluse kohta, nagu praegu Katriin ütles. Ma siin kohal pean lihtsalt ühe vahe reklaami tegema, et juhus kui meie podcasti kuulajate osas on noori, siis kohe on algamas Sportland Eestis väga äge konkurss, kus on võimalik siis esitada oma ägedaid projekte ja võita nii mentorlus kui siis rahaline auhind. Oda, kas seal on mingi? Vanuse piir on 26. No. See on Eestis on see vist nooruse mingi piir. Meie ei defineerin seda. Aga lihtsalt insidina, et kui keegi tõepoolest on sama ettevõtlik ja tahab midagi ägedat korda saata, siis hoidke silmad kõrvad lahti ja osalega kindlasti. Aga me rääkisime Taanist ja me peame sellest tempokalt ka edasi rääkima. See on meie viimane küsimus töövaldkonnas, et sinu töökarjäär nüüd läheb täiesti teises suunas. Sa lähed Taani õppima ja mina olen kuulnud mitut erinevat varianti, et mida sa nüüd õppima lähed. Aga räägi natukene, kuidas see valik sul käis erialal ja miks just Taani? Taani sellepärast, et ma koolin kus elukaaslasega, tema läheb ka ülikooli. Me lähme täiesti, meil nagu täiesti erinevad karjäärid, aga selles mõttes, et me koos tulime selle idee peale, ma teadsin ammu juba, et ma tahan välismaal ülikooli minna. Ja siis me lihtsalt leidsime, et me saame seda koos teha, mis on väga tore, et me saame üksteist motiveerida ja nagu olla toeks. Ja Taani mõte tuli tegelikult mu elukaaslasel, sest mina tahtsin minna Londonisse, aga ma alguses ei näinud üldse nagu välismaale minemise võimalust, kuna minu jaoks oli aru saama, et tahad, see on nii kallis ja sa pead laenu võtma ja kõik need asjad. Ja kuna mu vanemad on pankurid, siis ma ei taha laenu võtta, sest ma tean, mis see tähendab. Ehk siis mul oli see mindset, et ma laenu ei võtta. Et ma lähen lihtsalt sinna, kuhu ma saan, nii et ma laenu ei võtta, kuna mulle Taani tegelikult väga meeldib. Seal on väga head ülikoolid ja ma ei pea selleks laenu võtma, et ma saan seda nagu oma ressurssidest teha, siis selline nagu tegelikult. Sealt tuli see valik ja seal olid ka need konkreetsed erialad, mida ma tahan õppida, sest ma tahtsin väga spetsiifilisi asju teha, et seda ei ole lihtsalt mujal. Ma tegelikult alguses või esimese variantina kandideerisin Taani või Kopenhaageni ärikooli ja see on Euroopas üks parimaid ja ma teadsin, et seal on vaja nagu väga-väga kõrgeid tulemusi, ehk siis seal oli vaja matemaatikas 197 punkti. Et saada seda keskmist kätte, seal on nagu 140 inimest, kellel on kuldmedal, et see on siuke nagu väga karm kool, aga ma ikkagi ma panin selle esimeseks, sest ma mõtlesin, et noh, kui ma sisse saan, siis on ainult hea, ma saan väga hea hariduse, aga kui ma ei saa, siis ma muidugi säästan väga palju närve ja mul on palju aega, et tegeleda tegelikult nende asjadega, mis mulle meeldib, on ju. Aga et ma panin selle oma valikuks ja teine valik oli kasutajakogemuse disain. Ma isegi ei tea eesti küllest seda user experience interfaces. Mulle nii meeldis, et sa vähemalt nagu hoidsid eemal endast UX ja UI lahendustust, nagu keegi aru ei saaks, millest juttu on. See on UX UI design, ehk front-end arendus. Ehk siis mu töö oleks nagu, kui on nagu programmeerimine, siis seal on back-end ja front-end. Back-end on see, mida nagu millest inimesed üldjuhul aru ei saa ja siis on frontend see, mida inimesed siis kogevad ja siis mina olen see, kes üritab siis nagu sellest keerulisest programmeerimisest teha inimese jaoks väga lihtsa asja, et tal oleks seda mugav kasutada. See on nii oluline, ma nii paljudest kohtadest lihtsalt välja läinud sellepärast, et mul on nii ebameeldiliselt leida mingid asju, et nagu ma lihtsalt ei kasuta seda rakendust lehte sellepärast, et ma ei viitsi oma aega investeerida sellesse. Ja kuna nüüd, kui me ei saa põgeneda sellest tehnoloogia arengust, et ma pigem siis näeks vaeva, et see oleks nagu kõige meeldivam. Ehk siis, kuna eesti keel. Tehisintellektid on tulemas ja ma ei saa sinna mitte midagi teha, siis ma pigem näen vaeva selle nimel, et need tehisintellektid oleksid inimlikult kõige nagu aksepteeritavamad, et me ei jõuaks nagu sinna maailma, kus me enam ei tunne nagu ise ennast ära. Oh my god! Tegelikult tehisintellektid mingil tasandil on juba olemas, aga need on lihtsalt nii rabussed, et nagu keegi ei taha nendega, et kui me mõtleme kas või kodulehtedel erinevaid chatte, kus mingid robotid tulevad meiega rääkima, siis ma arvan, et enamus meil esimese asjana on see, et ma ei taha sinuga, ma tahan inimest. Jaa, see on nagu see võõras ja ma pigem tahaksingi seda, et sa saad seda teha nagu, mitte nagu inimlikuks, nagu imelikus mõttes, vaid see, et me nagu päris ei masinast, masin eestikil, ma ei tea, me ei muutuks nagu ka masinateks või et selleks nagu. Jah, no sõnaga, et see läks nagu meeldivam. See on väga äge mõte iseenesest. On. Aga see on lihtsalt seda ametipositsiooni, mida ma tahan, seda ei ole olemas. Nii, et ma lihtsalt aga nagu siis ootan. Sa saadki luua ju. Ma lihtsalt kuulen teda ja mõtlen, et oh my god.
et lihtsalt on huvi näha, mis saab sinust näiteks 10 aasta pärast. Mul on ka. See on põnev. Kas sa ise enam vähem mõtled ka, mis see olla võiks? Või on mingi ideaal, mille suunas sa suundud? No ma tean, et ma tahan maakodu osta laene Eestisse, pere luua. Need on asjad, mis on nagu fundamentaalsed. Ja, mitte laenuga. Aga need on fundamentaalsed asjad. Need ma tean, et need nagu ma tõesti väga tahaks, et juhtuks. Aga ma ei nagu ei sea endale ka mingisuguseid väga konkreetseid laite, kuna kõik areneb nii kiiresti, et nagu see lihtsalt ei oleks nagu tervislik. Kuna sa juba rääkisid fundamentaalist, siis me enne podcasti sinuga natuke vestlesime. Sa ütlesid, et üks sinuks väga olulisi omadusi sinu enda ju puhul on uudishimu. Kust see tulnud on ja kuidas see sind aitab? Ma arvan, et see tuleb, see on jälle uudishimu. No ma arvan, et see tuleb kuidagi võibolla geenidega kaasa või siis see on jälle mingisugune meie nagu generatsiooni, seda nii toba öelda. Aga see on nagu, ma ütlen, see on nagu põhiasi inimeseks olemisel, nagu mis mõtet on eksisteerida maailmas, millest sa aru ei saa. Et kui midagi nagu töötab, siis ma tahan teada, kuidas see töötab. Ja sealt ilmselt see uudishimuga tuleb, et ma tahan nagu teada, miks ma midagi teen või miks mingid asjad juhtuvad või miks need asjad niimoodi töötavad. Ja kuna see uudishimu on ka nagu, ma olen näinud, et sellel on väga häid tulemusi, siis nagu, ma ei tea, minu jaoks on nagu kõige tähtsam, ma loodan, et inimesed saab sellest aru. Kas seda saab kuidagi tekitada? Sest tegelikult see on raske töö nagu uurida ja tegeleda. Seda lihtsamaks tiimenil pikali visata vaadata Netflixi, kui et uurida, miks mingi asi maailmas on nii nagu ta on. See on, ma arvan, mõtteviisi küsimus, et ma võiks ka nagu 50 kuni, ma ei tea, ükskõik kui kaua meil inimesed nüüd siin elavad, on ju. Et kui ma võiks ka seda teha, aga nagu mis ma siis siia maailma, nagu, mis väärtust ma siis lõin siia. Et see on väga mindseti küsimus. Kuigi mulle tundub, et see Netflixi teema, Netflixis on ka väga palju ägedaid seriaale, mis... Aga kui sa vaatad topi, siis need on ikkagi mingi Friends ja... Ära ütle, mida ka arva Friendsi kohta, see on parim sari, mis kunagi maailmas tehtud on. Aga Katriin, tegelikult me käisime hommikul sinuga filmimas ka Sportlandi kampaania jaoks ja seal me rääkisime natukene rohkem ka nendel maailma teemadel üldiselt, et kuidas meil ühiskonnana läheb ja kuidas meil planeedina läheb, et kui juhuks meie seas on mõned kuulajad, kes ei ole seda klippi veel näinud, siis kas sa räägisid korra, et kuidas sa ise tunned, et mis olukorras meil täna maailma ühiskond on üldse? Ma arvan, et praegu on liiga palju selliseid egode kokkupõrkeid ja et inimesed vaatavad rohkem nagu nartsistlikult ise ennast kui üleüldist sellist olukorda, et siuksid konflikte on liiga palju ja see nagu inimesed on selles nii segaduses ja samamoodi see teadmatus, et ongi, et nagu inimesed ei huvitu asjadest. Minu see on kõige suurem probleem, et kui sa huvituks ja sa uuriks, siis sa saaksid aru, mis maailmas tegelikult toimub. Et ja samamoodi see lugemus ja kõik need asjad ja siis loomulikult ongi nagu kõik siuksed nagu asjad, millest sa saad võibolla siis teada, kui sa hakkad lugema, et tegelikult me tarvime energiat väga ebatõhusalt ja metsa raujutakse liikselt ja kõik need kliimaprobleemid, mis sellega kaasnevad ja et neid nagu probleeme on väga palju lihtsalt ma arvan, et mis need nagu lahendab on see, et inimesed harivad ennast ja nii-öelda tegelevad selle enese arenguga, et me ei saa nagu lihtsalt otsustada, et no nii nüüd me lõpetame nagu põlevkivi kaevandamise ära ja hakkame, ma ei tea, 4. Generatsiooni reaktoreid looma või no mis iganes, et see ei käi nagu nii lihtsalt. Et sellega, et inimesed lihtsalt peaksid nagu investeerima ise endasse kõigepealt nagu emotsionaalselt ja nagu intelligentsi mõttes, et siis võibolla need asjad muutuks. Kuigi mulle tundub, et see on võrdlemisi keeruline tänases olukorras seda infot ammutada, sest infot on nii palju ja infot on vastavalt sellele, mida sa põhimõtteliselt kuulda tahad. On ja. Et alati on toetavaid argumente ühele poolele ja teisele poole, et mille alusel sina otsuseid teed, et mis sulle tundub nagu õige mingites seisukohtades? Ja, see on kriitiline mõtlemine, mis tuleb kaasa ja tänapäeval on see probleem ja see... Kindlasti koolisüsteem aitab sellele kaasa, et sa oskaksid analüüsida siuksed asju ja samamoodi ongi see nagu huvi vaadata infot õigetest kohtadest, et kui me tegime oma keskkonna arengu asju, siis ma konkreetselt lugesingi Princetoni ja Harvardi nagu uuringuid. Et see oli nagu, kui ülikool on selle uuringu teinud, siis nagu see peab olema midagi, mis on nagu tõde. Võibolla mitte ülim tõde, aga vähemalt see on midagi, mida on tõesti süvitsi uuritud.
aga jah, ma arvan, tänapäeval on tõesti see probleem, et igaüks valib ise oma tõe ja me ei saa ka sinna mitte midagi teha. See tegelikult on isegi, ma mäletan, minu jaoks oli kõige naljakam oli see, kui ma magistritööd tegin ja siis see õppejõud, kes siis aitas mul teha seda analüüsi poolt, ütles, et millist vastust sa soovid? Sest tegelikult kõik meetodite valik sõltub sellest, on ju, et mida sa lõppkokkuvõttes öelda tahad. Et tegelikult kõikide teadusuuringutega on täpselt samamoodi, on ju, et pigem sa vaatad enne seda metoodikat, kui seda lõpptulemust, et üldse aru saada, et mis see, kas see on nüüd tõepähe või ei ole tõepähe. Aga see on nii ajamahukas tegelikult siukseid asju tarbida päriselt. Aga iga inimene ei peagi seda tegema. Kui me kõik seda teeks, siis ma ei tea, mis siis nagu maailmast saaks. Et see on, jah, väga. Kas me siis lähtume, jagame ära, et sina tegeled keskkonna poolega ja mina tegelen mingi, ei, sina tegeled, mis asja, põlevkiviga, mina tegelen metsaraidega ja siis jagame infot või? Ma arvan, et maailm on loodudki niimoodi ka tasakaalu, et igal inimesel on just huvid ja inimesed on erinevad just sellepärast, et me ei saa nagu sama asja kõik teha, kui me kõik ühte asja teeks, me oleks halm asja midagi juhtuks. Aga mida iga inimene saaks ära teha? Ja kui me nüüd räägime siis nagu praktilistest asjadest, siis ma ütleks, et esimesed asjad on kriitiline mõtlemine ja kuu eelarve tegemine ja ajaplaneerimine. Need oleks siis nagu, mida kõik, tõesti kõik inimesed võiksid teha. Iga üks võiks osata teha Excelis oma kuu eelarvet, siis juba maailm oleks päris palju parem koht. Aga mis see annab maailmale, kui mina oma eelarvet pean nüüd siis? See on juba sinu jaoks lihtsalt stabiilsus ja kui sellest tuleb stabiilsus, siis sa oled ka emotsionaalselt, nagu kõik asjad on oma vahel nagu hammasrõtted seotud. Et ma ei stressa raha pärast, kui ma tean, kuidas see mul kontrolli ajal põhimõtteliselt. Täpselt, siis sa saad teha ka neid asju, mis sulle tõesti nagu pakuvad rõõmu, kui see töö näiteks on keeruline või stressirohke. Aga emotsionaalses plaanis ma arvan, et inimesed võiksid õppida oma emotsioonidest aru saama. Näiteks väga suur probleem tänapäeval, kuidas avaldada armastust ja kuidas sa saad aru ise, et mis see sinu jaoks on. Ja kõik sellised nagu ise endast aru saamised ja kuidas mina väljendan mingid emotsioone. Ma arvan, et see on kõige tähtsam, sest et see, kui me saaks ise endast aru, siis see lahendaks väga paljud probleemid maailmas. Aga kuidas sa tead, mis asi on armastus ja millal seda peaks avaldama? No see on nüüd väga sügav küsimus. Ma arvan, et see on selline asi, mille sa tunned ära. Ja teistpidi minu jaoks on armastus otsus. See on jälle selline mindseti küsimus. Täpselt samamoodi nagu motivatsioon, see ei tule kuskilt, see on otsus. Täpselt samamoodi on ka armastusega üldse väga paljud emotsioonidega sa otsustad, kuidas sa reageerid asjadele. Et jah, sa otsustad lihtsalt niimoodi, kui see tunne on õige. Eks siis põhimõtteliselt sa otsustadki, et sa selle inimese jaoks oled olemas mingites küsimustes asjades, et sa ei... Ja. Ei ole nagu tunde ajalt, et ma täna tunnen, homme ei tunne. Või... Kui me niimoodi teeks asju, et ma täna tunnen seda, täna tunnen teist, siis stabiilsuse selline nagu, noh, see püsivust ei oleks ju. Mm-hmm. See on nii põnev. Ma mõtlen, et kas see püsimatus on kuidagi ka võib-olla voorus? Et kui sa mõtled enda peale, et see, et sa hüppasid ühest asjast teise keskkooli ajal, see tegelikult on nüüd toonud sind siia, kus sa oled praegu. Et kui, mis see tasakaal võiks olla püsele püsimatuse ja stabiilsuse vahel? See on ma väga arvan, loaded question, ma tean. Ei, tegelikult ma saan aru, mida sa mõtled ja ma arvan, et püsimatuse alla peaks käima kindlasti see, et mis on minu nagu põhilisi põhimõtteid, et ei tohi leppida olukorraga, kui see olukord sulle ei istu. Et see, selles osas on püsimatus väga vajalik. Et sa ei saa püsida kuskil, mis tegelikult sulle nagu rõõmu ei paku, aga sa teed seda sellepärast, et sa kunagi otsustasid nii või sa tahad olla nagu otsuse kindel mingites asjades, mis tegelikult võibolla ei olegi lõpuks nagu need. Et katsetamine on väga õige ja peabki nagu proovima asju, aga lõpuks sa võiksid siis ka nendest asjadest järelduse teha, mida sa katsetad, et mis siis nagu lõpuks on see nagu hea inimese jaoks või noh, sinu ise enda jaoks, et inimesed on nii erinevad. Aitäh! Mu mind on nagu nii blown. Kas sa oled nagu reaalselt oma ajus kõik need asjad nii läbi analüüsinud, et sa suudad seda mõelda nagu niimoodi või sul ongi naturaalselt lihtsalt antud selline aju, mis nii ratsionaalselt ja samas nagu empaatiliselt suudab mõelda? Ja kas see teeb haiget ka, et see nii palju? Ma arvan, et see tuleb raamatute lugemisega. Kui sa, nüüd hakkab jälle teaduse teema, aga kui sa raamatud loed, siis see muudab su aju. See, kuidas aju on ühes ehitatud, kuidas need neuronid oma vahel suhtlevad. Ja see on väga nagu, raamatute lugemine on kindlasti see, mis esiteks on minu arutlemisoskust arendanud kõvasti. Ja seda, mis sõnavara sa kasutad, kuidas sa tead mingitest asjadest. See, et sa ühe raamatu juba millestki loed, sa võidad sellest nii palju. Et
ma olen nagu suurim raamatute lugemise promo ja selles osas ma võin täiesti influencer olla, nagu see on kõige tähtsam asi. Ja vahel mul on selline tunne, et kui sa raamatud loed, siis sa just kui elad 100 elu või nagu, et see igakord nagu õpid kellegi teise elust nagu nii palju tegelikult juurde. Just. Ma tahaksin sellel teemal veel väga palju arutleda, aga... Kas sa annad mulle ühe küsimuse? Viimane, Sandra! Ma lihtsalt võtan. Ma lihtsalt see raamatute teemal. Kas sul on mingi, kas sul on mingi stiil või mingisugune süsteem, kuidas sa raamatuid loed? Näiteks mina loen ja siis ma kirjutan alati sisse ja tõmban jooni alla. Kuidas sa analüüsid seda, mida sa raamatust saad? Sest et selle võib lihtsalt, sa võid lihtsalt läbi lugeda ja järgmine raamat, aga sest ei ole midagi kasu. Ja kuidas sa loed? Kuna ma loen rohkem, ma nagu enam ei loe nii väga romaane, kuna koolikirjanduses oli see väga tähtis osa, et siis ma pigem nüüd loen sellest nagu teaduslikumat asja või produktiivsuse kohta või ajaloo kohta, loen hästi palju sellest nagu selliste asja, mida sa ei saa koolisüsteemist, et ma loen pigem selliseid teemasid ja nende puhul ma ka, ma joonin alla raamatus mingid kohti, ma kirjutan need ülesse. Mul on üks programm nimega Notion, ma olen sellest Instagramis rääkinud. Mul on seal, ma struktureerin kogu oma elu selle läbi ja mul on sellised raamatute liste kõik nagu sellised head punktid, mis ma olen sealt saanud. Muidugi see oskus tuli jällegi koolist, ma õpsin eesti keele eksamiks, sest et sul on vaja seal kogu aeg nii-öelda tsiteerida kõige asju ja siis ma hakkasin raamatutest seda asja tegema ja see väga aitas mind. Et see nagu, ja lõpuks siis püsivad meeles ka, et sa saad nagu jõuda tagasi nende punktide juurde, sa võibolla ei pea seda raamatut uuesti läbi lugema, aga sul on nagu vähemalt mingisugune arusaam sellest. Ja ma kuulasin just ühte podcasti, kus ka üks mees rääkis täpselt samamoodi, et teda tegelikult üldse ei huvita need raamatud, mida ta loeb, vaid et need mõtted, mis tal tekivad tänu sellele, et ta need raamatuid loeb. Et ja need protsessid ja need otsused, mida ta võtab vastu baseeruda siis sellele, et mis emotsioonitel tekisid, kui ta need seda siis luges. Just. Väga lahe. Otsuste vastuvõtmise teemal sa mainisid korraks siin tegelikult seda ka, et motivatsioon on selline asi, mis on ka otsus. Et see ei tule kuskilt iseenesest. Ja vaadates sinu vormi, siis ilmselgelt sul on väga hea oskus otsustada trenni teha. Kuidas see käib? Kus see tuleb? No kui ma nüüd aus olen, siis ka paar viimast kuud ma ikkagi ei ole selles mõttes püsivalt trenni teinud, et see on ikkagi keeruline olnud, kuna kõik oli kinni ja siis jällegi, kuna see rutiin kadus ära, rutiin on minu jaoks väga tähtis. Ma olen aru sellest saanud, kui ma jällegi olen jälginud ise ennast ja saanud aru, et ma töötan kõige paremini, kui mul on väga konkreetne päevakava ja hetkel mul ei ole seda olnud, ehk siis ma olengi sõike nagu rahutuveid. Et ma arvan, et see motivatsiooniga on ka, et kui sellest saab su harjumus, siis on seda väga lihtne teha. Kui see kukub ära, mis juhtus näiteks minul, kuna jõusaalid pandi kinni, siis mul on seda väga raske tagasi saada, aga samas ma tean, et ma olen ülikooli ja siis on mul jälle see punkt, et hommikul kell 6 ma olen treenis kohal ja kui ma ei ole, siis ma ei tea. Okei, ma olen hommiku inimene, aga hommikul kell 6 treenis kõlab lihtsalt nagu piin. No mul on 8.33, mul on teist valikut. No, sul on ikka teine valik, sul on valik mitte minna. Miks sa teed sellise valiku minna kell 6 treeni? Sest ma olen ka väga hommiku inimene, ma funktsioneerin hommikul palju paremini ja kui ma olen jällegi, ma olen rutiinist väljas, ma olen praegu väga hilja üleval ja kuigi ma tegelikult, mu nagu mõte õhtuti jookseb väga hästi ja mul tekivad väga head ideed, aga emotsionaalselt see on nagu, see ei mõju hästi mulle, ma olen sellest aru saanud, et ma tean, et kui ma lähen kooli ja pärast seda lähen trenni, siis pooltel juhtudel seda trenni ei juhtu, sest ma olen väsinud. Aga kui ma hommikul trennis ära, ma saan kaelast ära. Ja siis, kui ma kooli lõpetan, ma ei ole isegi tavaliselt väsinud olnud. Et see nagu trenn aitab väga palju ja see tegelikult nagu toob seda motivatsiooni. Kas trenn on midagi sellist, mida sa päriselt naudid või sa tead, et sa teed seda sepselt, siis see jooks hea? Kui ma olin noor, siis ma tegin trenni väga konkreetselt, et saada mingisugust vormi. Aga kuna ma olen üsna kurvikas inimene tegelikult, ma olen küll nagu väike, aga ma olen üsna kurvikas ise enda kohta. See on naljakas. You ma girl! Ei, nagu, ma olen ei, no tal on nagu ikka... Mul on väga raske riide. Kui ei saa aru, mis ma ütlesin, võite videopilki vaadata. Minu jaoks selle teksasid, kui need ei lähe mul üle puusade, aga osamas või kui lähevad, siis nad ei lähe mul keskelt kinni, sest siis nad on liiga suured. Et mul on nagu väga teistpidi probleemid, mida ilmselt enamus inimestel ei ole ja siis kõik ütlevad, et tahad, millest sa räägid. Aga tegelikult on see, et ma kunagi ajasingi taga seda modelli välimus, sest et noh, mult nõuti seda.
aga ma tean, ma ei saa mitte kunagi seda saavutada, sest ma ei saa ennast järsku nagu selliseks teha, et pulk sirgeks siis need, kes podcasti kuulavad. Et kunagi ma ajasin seda väga taga, aga nüüd pigem ma teengi seda oma heaolu nimel ja see on jälle see, et ma olen uurinud selle kohta ja ma tean, et see on hea. Aga see tuleb ajaga, ma arvan. Aga kuidas see sulle emotsionaalselt mõjus, kui sa trenni tegid mingi illusiooni nimel, mida sa teadsid, et tegelikult ei ole võimalik saavutada? No ma saavutasin selle küll väga suurte, nagu ma toitusin väga rangelt, ma tegin väga korralikult trenni, aga kuna ma läksin aina kurvikamaks, siis ma üks hetk sain aru, et okei, võibolla tõesti nagu jällegi siis jõudis minule see aru saam, et sa ei saa seda, mis Instagramis või kuskil mujal on, et inimesed on erinevad ja isegi mu perekonnas meil on väga erinevad kehatüübid, et see lihtsalt üks hetk mulle nagu jõudis kohale, et ükskõik kui palju ma trenni teen, ma lähen küll väga lihasesse ja ma olen nagu liin, aga ma ei ole nagu pulk sirge, seda ei juhtu mitte kunagi ja see on nagu, see on okei. Ma arvan, et sinu keha kuju on nagu enamus naiste ideaal tegelikult, nii et ma loodan, et sa tänasel hetkel oled armastad oma keha nii nagu ta on. Muidugi. Aga mis hetkel sa said aru, et see võib olla probleem, see mõtteviis? Siis, kui sul tekivad juba sellest nagu terviseprobleemid. See läks väga nagu karmiks või näiteks nagu hästi palju räägitakse praegu, mis asi on PCOS. Ja kui sul nagu naisena jäävad päevad ära või sellised asjad, need on nagu... Mis see on? Ma ei oska nagu seda lahti seletada eesti keeles, aga... Ühesõnaga, see ongi nagu naiste hormooniprobleemid ja see nagu... Ja hormonaalsed probleemid tekivad sellest, kui sa väga rangelt toitud ja ei tee seda nii, nagu su kehal on vaja. See tekitab... ma ei tea, mõni arst kuulab praegu, aga mõtleb, et okei, Sandra Raju, mine kooli. Hormonaalne tüsbalansi peaks see vist olema, et sul ühed hormoonid siis... Ühtes on rohkem või siis on vähem, siis on teisi on rohkem, teisi on vähem ja see tõmbab tegelikult kogu keharegulatsiooni paigast ära. Ja, just. Sa vist pead ehkki seda silmas. Ja mul oli endal nagu juba nagu need alged nii-öelda, ma ei jõudnud küll sinna punkti, aga ma sain aru, et nagu midagi on ikka nagu valesti. Ja siis ma hakkasin seda muutma, ma pidin selle õppetunni saama, et sellest aru saada, sest tol hetkel nendest asjadest räägitud. Kui nüüd juba Instagramis ja igal pool nagu meedias seda räägitakse ja ollakse ausad, siis kunagi seda ei olnud, kui mina olin noor. Aga kas see tähendab siis seda, et kui sa ütled, et sul oli range trenn ja range dieet, see tähendab seda, et sa treenisid üle ja sa tegelikult tarbisid ikkagi väga vähe kaloreid või millest see nagu rangus tuli, sest tegelikult võib ju ka olla väga hea toitumisega lihtsalt rangel dieetil nii-öelda. Jah, ma toitusin valesti, ma ei sellel hetkel ei saanud aru, mis on nagu kalor või mis on see, mida see nagu tähendab. Siis ma uurisin seda teadusliku poolt, kui palju mul on kaloreid vaja, kui palju mul on vitamiine vaja. Ja kuna mul, siis ma näiteks sain aru, et ma pean väga palju rauda tarbima, kuna mul lihtsalt on geenides nagu see nii-öelda rauapuudus ja kõik see, et mul on punapea ja nagu sellega tulevad väga paljud probleemid kaasa, mis ei ole nagu, sa võid mõelda küll, et punapea on tore olla ja kõik need asjad, aga tegelikult seal on ka mingid nii-öelda pahupooled on ja et ma hakkasin nagu lõpuks oma kehast aru saama, et see nõudis lihtsalt aega ja katsetamist. Aga kuidas sulle tänasel hetkel, kui me nüüd selle karantiiniperioodi välja jätame, nii-öelda treeningu või spordi osakaal üldse elus on, et kui tihti sa trennis käid ja kas siis üldjoontes jõusaalis või on veel midagi? Ma käin tavaliselt üle päeva, sest et üks päev peab keha puhkama ja tavaliselt on see, et siis on mul ka see puhver aeg, et kui ma olen natuke üle teinud trenni, siis ma järgmisel päeval lihtsalt venitan ja nii-öelda puhkan. Ja jõusaalis eeskätt või on sul veel mingid asju? Ma käin jõusaalis, vahepeal käin ka jooksmas, oleneb ilmast. Ja suvel ma käisin väga palju rullitamas, mulle hullult meeldis seda teha. Aga nüüd on see kuidagi nagu ära vajunud, peaks alustama uuesti. Kus sinul jõusaali teadmised tulevad? Et kas sa oled, sa ütlesid, et sa oled selline nagu nerd type of person, et sa alati uurid ja nii edasi. Kas sa oled õppinud ka, et kuidas jõusaalis tegelikult õigesti trenni teha või sa... Ja, YouTube. Kõige targem koht on see YouTube. Nagu see ikkagi pead vaatama, mida sa vaatad on ja kelle nagu soovitusi sa võtad. Aga tänapäeval on juba ju, kõik Eestis teevad ka treenerid juba YouTube videoid ja need kõik asjad, siin juba räägitakse nendest asjadest ja sul nagu nii palju võimalik tegelikult saada need asju teada, kui on ka olemas personaaltreenerid on. Kas sa tunned, et sport on sulle elus midagi annud ka juurde? Emotsionaalset tasakaalu ja väljaelamise võimalust. Kas sa näed, et jõusaali ja see on boksikotti, see on mul on üks kava küll, kus on nagu mingid jalalöögid ja asjad ja see on siuke, ma olengi nagu mingi
Siuke nagu väga power up tunne tekib sellest ja see on emotsionaalselt väga tervislik. Sandra, sa võid ühe spordiküsimuse veel küsida, aga siis on meil vaja kohe kindlasti edasi liikuda meie fänni küsimuste juurde. Aga kus juures me võime kõik liikuda, sest et kui ma nüüd võtan fänni küsimused lahti, siis sa saad ka spordi. Sa saad ainult kolm seal. Why you do this to me? Kaamera mälusab täis. Lintsu otsa. Okei, aga ma siis lähen kohe spordi teemade juurde. Nelle, ma arvan, on see Nelle, küsib, mis on Katriini lemmikharjutus jõusaalis? Kunagi ma oleks kindlasti öelnud, et kükid. Aga nüüd ma ütleks, et venitamine. See magus valu on nii tore. No tegelikult seal Jimmy pildi peal oli näha, et sa ikkagi paindud ka väga hästi, on ju? Jah. Kas on sul siis teadlik otsus, et nagu vanaduspõlves ka veel jalg kaela taha visata või? Jah. Okei. Okay. Nõustub. Selge. Järgmine küsimus, täiesti umbes 180 kraadi teise teemasse, aga Liis küsib, mida väärtustad kõige enam teistes inimestes? Ausust. See on minu jaoks nagu peamine asi ja teine asi on siuke nagu organiseerimisvõime ja minu jaoks ütleb inimese kohta väga hästi see, kuidas ta rahasse suhtub ja kuidas ta rahaga nagu, kui asjad lähevad nagu rahani, siis see on midagi väga fundamentaalset, mis on nagu, kui sinna tuleb kild, siis on nagu väga raske sellest üle saada ja see on ka osa sellest aususest, ma arvan. Kas see tähendab siis seda, et kui mina näiteks eelarvet ei pea, siis ma pigem ei ole sinu tüüp inimene või? Ei, mitte üldse seda. Absoluutselt mitte. Ma mõtlesin, kas seal on mingid nagu kategooriad või astmed, et kuhu keegi kukub. Et... Ei, pigem on see suhtumine asjadesse. Et raha võib anda võimu ja kõiki selliseid asju, samas annab ka nagu ja sükki nagu pillapalla olek nagu teiste inimeste väga keeruliseks, kui teised inimesed hakkavad juba nagu arvestama ja siis seal lähevad nagu asjad hapuks, siis on see nagu väga raske. Et sellest minul on nagu väga raske siis üle saada nendest asjadest, kui ma olen üsna usaldav inimene ja siis jälle tuleb see aususe või selline nagu otsekohesas asi mängu. Et kui ma olen usaldanud ja siis seda nii-öelda rikutakse, seda on väga, noh, keeruline tegelikult rikkuda, aga ikkagi, et seda, et kui seda rikutakse, siis mul nagu ikkagi, sul on see nagu meele, siis kui ma sellest saan üle ja kui sellest räägitakse, siis see on ikkagi nagu, ma ei saa midagi teha sinna. Mul on tunnet, et sinuga võib keeruline koos olla elada, näiteks minusugusel, kes on nagu raha, mis, kus, mida. Tuli, keegi kandis kogel. I feel you. Aga rääkimise juurest lähme kirjutamise juurde. Viimane küsimus. Oled saarlane või miks õ asemel ö kirjutab pidevalt? Olen küll, jah. See on täitsa ma eesti keele eksamille. Ma võin soovituse anda, kuidas näidata välja, et sa oskad õ tähti. Ma muidu googeldan, kuidas miks põõsas kirjutada. Ma ütlen väga õigesti. Ma saan aru, mis need vahed on, aga ma ei oska kirjutada. Nagu ma ei saa, ma ütlen põõsas, aga ma ei saa aru, kumb täht on. Tegelikult! See on hästi nagu, sest et ma olen nagu rääkinud õigesti, aga kuna mu ema on saarlane, ma olen terve elu Saaremaal elanud, siis ma kirjutan valesti. Ma absoluutselt ei adunud seda, et reaalselt ei tunneta ära tegelikult nagu nende kahe tähe erinevust. Ma kirjutan igal pool kriipsuliselt. Ma ei saa aru. Ma ei feel you, sest kui keegi ütleb mulle, et Sandra, sa pead 3-4 olema kohal, siis ma pean googeldama, mis kell Sandra, et ma ei tea, on 3-3, ma siia ma nii tea. Palun lõikame selle osa välja. Ei, see jääb kõik sisse, kõik jääb sisse. Nii, aga suur aitäh kõikidele fänniküsimuste eest. Jaa, siin oli päris palju. Kui te tahate teada, kus kohas fänniküsimusi esitada, siis üldjoontes on see Sandra Instagramis, aga nüüd, sest kuna meil on ka YouTube episoodid, siis võite siia samma, ei siia ei saa jätta, sellepärast, et meil on järgmine külaline. Unustage ära, mis ma just ütlesin. Viimane segment. Isegi mina unustin ära, mis sa ütlesid. Ja see on soovituste nurk. Jaa, nõndaks. Esimene soovitus, mida me paluks, et sa meie kuulajatele siis annaksid, on see, et üks asi, mida iga inimene võiks oma elus ära õppida. Ma arvan, et see sama, millest ma just rääkisin, et see endaga läbisaamine ja enda emotsioonidest arusaamine. Kuidas see käib? Tuleb ise endaga aega veeta palju. Tuleb õppida üksi olema ja õppida ise enda häält kuulama ja õppida ise seisev olema ja selles mõttes, et alati ei saa kõikidele toetuda. Näpumaine tuli tagasi või?
Sa tegid niimoodi? Ei, ma tegin niimoodi. Mina küsin. Meil Kairiga tavast on see, et kui keegi tahab küsida, siis üks meist tahab küsida, me sõstame sõrme üles. Aga me oleme täna päris hästi hakkama saanud. Me ei saa küsida ka, sest näppu üles, sest inimesed vaatavad. Saame küll. Aga? Järgmine küsimus. Ma enne küll mainisin, et Netflix on selline ajaveetmiskoht on ja et aga kas sul on mõni seriaal, mida sa oled vaadanud, mida sa soovitaksid tõepoolest inimestel tarbida? Esiteks selline teaduslikuma poole pealt Explained. See on väga selline minu sugusele inimesele, kes tahab teada, kuidas asjad toimivad. Et seal on nagu väga selline suurtest mainstream asjadest räägitud, mis on väga huvitav. Väga baas asjad seletab lahti, mis sa nagu võiksid teada nendest asjadest, näiteks, et kuidas DNA töötab ja kõik sellised asjad. Siis nüüd just tuli Netflixi Connected, see on umbes sarane, täpselt samamoodi, üldse nagu dokumentaalid Netflixis on väga head. Ja siis on väga arendav on Unorthodoxed, mis on, räägib siis sellest ususektis elamisest, see mulle väga meeldis, see oli väga hea näitletöö. Ja Peaky Blinders on ikkagi see sari, mida ma siis binge-watchisin siis siin viiruse ajal. Kahe nädalaga terve sarja. Kas sa Abstracti oled ka vaadanud? Jaa, ma olen mingid osiselt disaini neid, ma mäletan, mingi stilistikaga seotud asja ma vaatasin. See oli päris hea. Need on päris lähedad. Aga jaa, viimane küsimus. Minul on mingi küsimus. Üks raamat, mida sa soovitaksid kõigil lugeda? No mul on raamatu soovitused Instagramis ka tegelikult kõik, mis ma olen lugenud ja soovitan. Aga praegu, mis ma loen, ma tegelikult tõin selle kaasa kaas, meil on nüüd video. See on Telliskivi. Ma olen, et sa võtaks, vaataks, kui raske see on siis. See on 10,000 aastat maailma majanduse nii-öelda nagu, ma ei tea, võidukäiku. Ma ei tea, mis selle Eesti, nagu, kas see on üldse tõlgitud, ma ei usu. Selle nimi on More. Ja ma lihtsalt rebisin selle kohe. Ma isegi tea, kes see autor on, mingi Philip Cogan või? Jah, Philip Cogan, jah. See on massiivne ikka. Jaa, aga see on väga fundamentaalne ja lihtsasti seletatud asi, mis asi on majandus. See on väga paljudel inimestele nagu keeruline küsimus ja see seletab nagu väga lihtsalt lahti, kuidas majandus on arenenud. Et see on väga huvitav. Ja teine asja, mis on Lean Startup, see on näiteks väga hea raamat. Ja Ian Kershawi kõik Euroopa ajaloo raamatud, need on ka kõik Telliskividega, kui sa ajalotunnis lapsena ei kuulanud, siis nüüd Euroopa ajalugu on väga huvitav lugeda. Aga kus juures, siin on päris suur kiri. Ja see on praegu tegelikult väga asjakohane arvestus, yeah. Et siin on kriisid meil tulemas olemas, siis ma ootasin, et siin oli täitsa pead üks selle kohta eraldi. Yeah. Build plus, up to a crisis. Siin on pildid sees. Sõbrad, don't be scared. Kaaned võivad petta. Ah, ja Phil Gatesi raamat soovitused. Need on alati head. On, jah. No üldjuhul küll. Okei, ühesõnaga võtame lihtsalt sinu Instagrami highlightsi lahti, hakkame sealt otsast lappama ja hakkame lugema kõik. Sa võid öelda oma Instagrami Katrin Hu. Ja kuna meil kokkuvõtvat introkaadrit ei ole, võibolla te, ma ei tea, võibolla juba selles podcastis tegelikult meil vaheklipid olid olemas, introkaadr kindlasti ole olemas, võite meile teada anda, kuidas teile meie introkaadr YouTube'is meeldis, aga nüüd on aeg meil taaskord kahjuks kokku ennast pokkida. Aitäh, Katrin, et sa meile külla tulid ja nii asjaliku sisu jagasid. Väga äge oli, tõesti, sinuga hästi meeldib suhelda. Rääkida. Ma olin, vaasid, vaatasin selle otsa, ma olin niimoodi, et silmad läksid. Never mind. Väga tore, et kutsusite ja väga tore, et kuulesite. Mul on nii kahju, et me oleme otsustanud oma podcastid lühemaks tõmmata, aga te võite meile kindlasti Sandraga ka tagasi seda anda, et kuidas teile tundub, et kas selline tunnine episood on okei või, sest tegelikult kui me vaatame, siis enamus teist kuulevad ka meie kolmetunniseid maratone ikkagi lõpuni. Respekt! Selline 80% läbikuulatavus, nii et tõepoolest olete kõik super, super ägedad, nii et aitäh, et olite taaskord meiega ja järgmise podcastini. Tšau! Tšau! Sportland, Be First Podcast.